Atu sai membru ba ekipa voluntáriu iha vizita Sua Santidade Papa mai Timor-Leste, ne'e la fasil, tanba sei liuhusi prosesu naruk ida. Tersa-feira, loron 10 fulan Setembru ne'e, hafoin misa boot iha Tasi Tolu, konta istória husi Noela Beatriz, hanesan membru husi ekipa seguransa voluntáriu ida, hato'o sentimentu kontente, tanba bele pasa iha prosesu naruk ne'ebé iha, durante Amu Papa mai Timor-Leste. Tuir Noela, atu sai voluntáriu ba vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste ne'e, la fasil, tanba antes ne'e sira liu prosesu lubuk, mak foin bele tama iha ekipa voluntáriu ne'e. No hanesan joven feto ida, nia sente kontente, tanba bele inklina an iha seguransa voluntáriu durante vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste. Ya, atu sai hanesan voluntáriu iha vizita Amu Papa ida-ne'e, ami liu prosesu lubuk hira kedas mak ami sai hanesan voluntáriu. Di'ak, iha ne'e husi Dioseze Dili, liuliu Câmara Eclesiástico, hasai kona-ba publikasaun ba juventude sira ne'ebé mak interese atu sai voluntáriu ba vizitasaun Sua Santidade Papa Francisco. Entaun iha ne'ebá ami apply. Ami apply, depois ne'ebá, husi nivel núkleu sira, team leader sira, sira halo selesaun dokumentus, iha ne'ebá ami hamutuk ne'ebé mak pasa hamutuk 1000 pessoas ne'ebé mak liu, juventude ne'ebé mak liu iha voluntáriu ba preparasaun Sua Santidade Papa Francisco nian. Hanesan ha'u joven feto ida ne'ebé mak envolve an iha grupu voluntáriu ba preparasaun vizita Sua Santidade Papa Francisco ba tinan 2024 ida-ne'e, ha'u sente kontente tebes ba primeira vez ne'ebé mak envolve hanesan iha ekipa íntimu ba preparasaun ita-nia vizita Sua Santidade Papa Francisco iha 2024 ida-ne'e. Di'ak, bainhira ha'u-nia naran sai iha ekipa voluntáriu ba preparasaun Sua Santidade Papa Francisco, ha'u kontente tebes tanba ha'u bele envolve ha'u-nia an iha atividade ida-ne'e, nu'udar voluntáriu katólika iha Timor-Leste. Portantu, Santu Padre Papa Francisco to'o mai iha Timor-Leste, iha loron 9 fulan Setembru tinan 2024, ho aviaun komersiál Air Niugini, no fila fali ba Singapura, iha loron 11 fulan Setembru ne'e, ho aviaun Aero Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.